Ang santos nga ebanghelyo para yana nga adlaw. Hunyo 17, tuig 2026. Miyerkules sa ikanapulo kag usa nga semana han katuigan. Kinuha dida kan San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 1 tubtob 6, ngan 16 tubtob 18. Nagsiring Jesus ngadtuhan iya mga tinun-an. Paghirot kamo nga diri mahimo nga parayaw la ha mga tawo an pagbuhat niyo hin maupay. Kay kun amo iton an pagbuhaton niyo, diri kamo makarawat hin balos tikang han amay niyo ha langit. Sanglit kun mahatag kamo ngadto hin nagkikinahanglan, ayaw paghimo a ini nga dako nga kiritaon, sugad han ginbubuhat han mga maglabyaw didto han mga sinagoga ngan hakadalanan. Ginbubuhat nira ini basi pagdayawon hirahan mga tao. Tigam ni niyo ini, kinarawat na hirahan irabalos. Kundi kun mabulig kamo han nagkikinahanglan, buhata inhinhilom. Kun mahimo, diri mahibaruan han wala niyo nga kamot, an ginbubuhat han iyo tuo, basi mahilo man iyo paghatag. Ngan babaluson kamuhan amay niyo, nga nakita han maupay nga ginbubuhat niyo hinhilom. Kun mag-aampo kamo, ayaw subad han mga maglabyaw. Karuyag nira nga mag-ampo nga natukdaw ha mga sinagoga ngan hakanto han kadalanan. Basi hikit an hirahan nga tanan. Tigam ni niyo ini, kinarawat na hirahan irabalos. Kundi kun mag-aampo kamo, sakob ha iyo sulod ngan sadhi an porta. Ngan pagampo han amay niyo nga diri kinikita. Ngan babaluson kamuhan amay niyo nga nakita han maupay nga ginbubuhat niyo hinhilom. Ngan kun magpupuasa kamo, ayaw pagpakita hinbayhon nga masulubon, sugad han mga maglabyaw. Ginraraksot nira an iranawong, basi hikit-an hirahan mga tawo nga nagpupuasa hira. Tigam ni niyo ini, kinarawat na hirahan irabalos. Kun magpupuasa kamo, paghiramos ngan pagsudlay, basi diri mahibaruan han mga tawo nga nagpupuasa kamo. An amay niyo nga diri kinikita, amula an mahibabaro, ngan babaloson kamo han maupay nga ayo ginbubuhat hinhilom. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Haliputay nga pamalandong. Iton aton pagin mga tinunan ni Jesus, maitatan ding hinusa nga journey, paglakaton naton kada adlaw. Hinay-hinay nga aton ginliliwat, ngan ginbabayaan iton aton mga kinaiya, ngan gawi nga diri maupay. Nag-aaram kita hin kanan Kristiyano nga lifestyle. Pinaagi hin pagsubad han kan Hesus kinabuhi. Didahan aton gospel yana, ginpapahinumdum kita na iton authentic nga genuine nga Kristiyano, diri ila natikang hin maupay nga mga buhat. Kundi magupay nga buhat plus malinis ngan puraw nga internal disposition. Iton usa nga tawo, pwede hiya maghimo hin mag-upay nga mga butang para ngadto iton iba. Pero may adahiya hidden agenda. May adahiya iba nga interes. Sanglit didahini nga gospel, naghatag haira hi Jesus hin warning nga diri mahimo nga parayaw la iton pagbuhat hin maupay, pagampo ngan pagpupuasa. From time to time, kinahanglan, pangingnanoon naton iton aton mga kasing-kasing. Siring patidahin usa nga epic poem in ancient Greek literature nga Iliad, the heart appears as the locus of desire and the place where important decisions are made. Ngan ungod ini, diri kita nagbubuhat hin mga butang by random. Especially kung dagko nga mga butang. San o kita nagbubuhat, nagtitikang anay ini,
Hiton aton hunahuna ngan kasing-kasing. Sanglit angay naton permi panginginanoon iton aton internal disposition para maaram kita hiton rason hiton aton mga ginbubuhat. Permi dapat kita aware. Ngan iton rason dapat kung magbubuhat kita hin maupay dara kay asya ini iton tama. Diri tungod kay karuyag la naton pumatagos siya hiton ibang nga tao. Bisan kunwaray magkikita aton, bisan kunwaray audience, nagbubuhat lagyap kita hin tama, kay iton aton intention malinis ngan puraw. Ngan asya ini iton genuine nga Kristiyano. Nagbubuhat hin tama, nga natikang hinmahamis kapanhuna-huna ngan kasing-kasing. Again, iton aton kinabuhi como Kristiyano, usa nga journey. Nga hinay-hinay na baya kita hiton aton diri asya, ngan diri Kristohanon nga kinaiya. Ngan yan ang adlaw, karuyag ni Jesus, kulawan naton permi iton aton internal disposition. Amen.